Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia video-na, anga Rik Marak, da·alni tarik March-ni 31, Sukrobar sal. Ia video na·simangna mingsa koborko ra·baa. Batanggimin Meghalaya Legislative Assembly Budget Session-o Voice of the People's Party-ni MLA Ardent Miller Basaiawmoit a·dokko ra·gatengagipa ia reservation policy-ko nipiltaichina gita a·dok sorkariko mol·molangahachim. Aro a·dok sorkari ia reservation policy-ko nipiltaijagenchim ong·ode, ramarangona re·e re·jomanirangko dakna gitaba ka·mikenatahachim. Indake ong·engon, Garo Hills-ni GSU dolba iani bidingo raken jegalaniko dakangaha. Aro ia roster system-ko court ra·gatahani gimin, ba rai on·ahani gimin, iako ja·rikna gita nanga inenba aganangaha. Da·o reservation policy-ko niatgenchim ong·ode, A·chik ba Garorangna 40 percent-ko, Khasi aro Jaintiana 40 percent-ko on·ahachim. Indake ong·engon Voice of the People's Party-ni MLA ia 40 40 sualgipako nangnikjaenba, Garo aro Khasi, Jaintia ia jat gittamna apsan sualaniko nangnikengachim. Maina Khasirangba da·ode Garorangna bate jilbra jilsuahani gimin, ia reservation policy-ko nipiltaichina gita Voice of the People's Party-ni MLA nangnikengachim. Indiba, A·chikrangba bang·batan ia Voice of the People's Party-ni MLA Ardent Miller Basaiawmoitni agananiko jegalate, chengoni je pagitcham aro manggitchamrang tik ka·angahachim ia reservation policy-ko A·chikrangna 40 on·e, aro Khasi Jaintiana 40 on·ako, iakon ja·rikchina aro roster system-ko mande ra·enba jean High Court-ni rai on·ahachim uko mande ra·china gita Ardent Miller Basaiawmoitko mol·molataha. Indake ong·engon Garo Student Union-ni dilgipa Jiku Marakba iani bidingo bang·gija agananirangko dakangaha. Na·simang da·o ia video nikna gita man·gen, ua mai kattarangko aganangahachim. De uarang darangni nitiani gri man·gen inemna chinga ka·donga. Uni gimin ia roster system-kode je dakeba ra·gata nanga, an·ching State of Meghalaya-o. Uni gimin chinga iko demand ka·gen aro iko ra·gatchimota nanggen ine chinga demand ka·enga. Acha, da·o kattani katta 40%. Acha, iko Meghalaya government implement ka·ama, ma ikora court-ni gita ka·achim? Iakode an·chingo reservation policy-ko an·ching plakan ma·sia, ikode state government an·ching skango dakaha. State government dakon an·chingo Supreme Court-ba ruling skango on·jokmo, ikode an·chingna dakna. Maina skangora ia 40% reservation-ko on·engon an·ching Khasi Jaintiana 40% ba A·chikrangna 40% on·aha. Maina ua ia 40% reservation-ko dakengon skangode population hisapena dakade ong·jachim. Bebean Khasi Jaintia population bang·a, indiba A·chikrangde population komia. Indiba iako implement ka·engon 40%-ko A·chikrangna on·aha, bebean on·jok. Indiba iakora an·chingni skango, A·chikrangara skango poraiani gadango bilongen tang·onani gimin, iko an·chingara ko niksoenba, niksamsoenba, maina A·chikrangde bilongen poraiani gadango tang·onani gimin, uni giminsa an·ching A·chikrangna ikora 40%-kode on·amo. Indake maina uan Khasi Jaintiana 40%. Iakode an·ching population-o hisapede on·ade ong·jachim. Maina an·chingni poraiani gadang komiani giminsa, uko an·chingba deprive ka·ako man·jana gitasa ikode on·achim. Acha, indide skangde roster system gita job reservation gita dakanga ong·aima, ia roster system-ra dingtanggrikani donga? Ia roster system-de dingtanggrikani donga, maina an·ching nikna gita ke man·a, da·si agangimin gita. An·ching job reservation beben implement ka·a, an·ching State of Meghalaya mo. Indiba uko name dake implement ka·ade ong·ja. An·ching bang·bata department-o nikna gita man·gen, uan backdoor appointment-rang donga. Ba sakobade politician an·tangtangni mahari ma·drangko jotnape on·giparang donga. Ba sakobade kamko advertise ka·gija skatang jrip jrip kamrangko bokotemna jrip jrip an·tangtangni manderangna jotnapanirang donga. Uni gimin iko reservation policy-de bilongen maiba ong·a, name implement ka·jani gimin bilongen loopholes-rang bang·a. Uni giminsa ia loopholes-rangko gimikko ma·siani giminsa da·o roster system-ko bokotenga, jedakode ia roster system-bara ong·jok an·chingo badia department-o baitasak kam dongachim. Aro uko baitasakna an·chingara divide ka·e on·gen, jeko ia reservation policy pangchakemna an·ching A·chikrangna ba bisong Khasi Jaintiana sualgrike ia kamrangko sandiemna on·na gitasa ia roster system-kode taria. Maina an·ching nirikna gitako ia track ka·na gita man·gen romo employee-rangko. Bade bade department-o dita baitasak mande nangengachim aro uno baitasak an·ching A·chikrang kam man·gen. Uko hisapemnasa iakode tariachim, roster system-kode. Indiba iko maini gimin jegalaienga ukon ma·sina man·jaenga. Maina iade darangnikoba ra·seka ong·ja, darangnikoba maiba ong·ja. Iade gimiknan apsan equal ong·esa dakengachim. Maina an·ching ia roster system-ko dakjagenchimona an·ching A·chikrangna bilongen gimani ong·enga. Na·simang GSU-ni President Jiku Marakni agangipa kattarangko knana gita man·aha. Beben an·ching A·chikrangna, Garorangna ia 40 percent-ko nangchongmotenga. Niatgenchim ong·ode an·ching Garorango bang·bata manderangan indakpile education-o namen komigiparang ong·a. Unigimin an·chingni ia 40 percent reservation policy-ko nangchongmota. Beben ia pagitcham aro ma·gitchamrangni tik ka·gimin ong·a aro iakon an·ching pangnan jolna ja·rikna gita nangchongmotenga. Niatgenchim ong·ode da·o ia reservation policy-ko apsan dake sualgenchim ong·ode an·ching A·chikrangna cholrang namen komignok, kamrangko man·na gita namen komignok, unigimin an·ching iako namen rakkina gita nangchongmotenga. Na·simang maiko chanchia, ia reservation policy-ko tik ka·piltaina gita nangama, ia jat gittam Khasi, Jaintia, Garona apsan sualna gita nangama? Ma skang Meghalaya a·dokko man·sengaoni jeko tik ka·a gita, Garorangna 40 percent aro Khasi Jaintiana 40 percent-ko on·ako nangnikama, ma gital taripilako nangnikama, na·simang comment ka·emna uiatna gita man·gen. Mitela sakantikon ia video-ko nianganina, aro jemangan gitalchim subscribe, aro jemangan koborangko watatna skengachim description-o WhatsApp-ni number donga, ua WhatsApp number-ona watatna gita man·gen. Mitela.